Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah tasih seger waras panjang umur. Mugi-mugi kita diparingi umur ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat, amin ya rabbal alamin. Ayat 71 ya. Cuma niki gandengane kali 70 kula terangaken singkat sing ayat 70. Ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillahi wa antum tashhadun. Dawi Allah ngaten, he ahli kitab, ahli Taurat lan ahli Injil, kenapa kalian mengingkari, menentang ayat-ayat Allah yang diturunkan kepada rasul-rasulnya yang ada di dalam kitab kamu, termasuk tentang berita kedatangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa antum tashhadun, padahal kalian telah menyaksikan kebenaran itu, padahal apa yang datang kepadamu adalah sebuah kebenaran dan kamu telah mengetahuinya, tetapi kenapa kamu mengingkarinya sendiri? Ngoten. Intine wis ro barang bener ning kitabmu dhewe enek kok ingkar-ingkari dhewe. Nah, kenapa sampai seperti itu? Kenapa sampai seperti itu? Nah, ini belum ada jawaban dari orang Yahudi dan orang Nasrani saat itu. Saat diturunkan ayat niki kepada Kanjeng Nabi, belum ada jawaban. Kenapa kok sampai berani mengingkari kebenaran yang ada dalam kitab mereka sendiri? Termasuk di dalam kitabnya ada keterangan sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhirnya dirubah oleh mereka. Ternyata selidik punya selidik, niki jawabane krono orang Yahudi dan orang Nasrani drengki, hasud kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa hasud? Karena sebelumnya niku nabi-nabi niku dari kalangan Bani Israel, Nabi Musa, Nabi Isa, Bani Israel. Tapi untuk yang nabi terakhir kok malah bukan Bani Israel, malah orang Quraisy, orang Mekah. Lah niki akhirnya mereka dengki iri nih. Lapo kok gak wong Bani Israel, kok malah Quraisy? Kenapa dengki, iri sehingga timbul mengingkari? Nggih, karena mereka menika khawatir kehilangan kedudukan di dalam masyarakatnya. Ngaten. Khawatir kalau terjadi malah jadi pengikut bukan jadi pemimpin. Jadi timbulnya itu karena dengki, kedua karena mereka gila jabatan. Mulane ngapunten, nggih sinten mawon wong Islam nek sampai gila jabatan atau iri dengki, mangke timbulnya juga sama. Akhirnya tidak mau mengakui kebenaran nih. Kedua, akhirnya menyembunyikan kebenaran, membuat berita-berita palsu, hoak-hoak. Niki timbule teko dengki niki, naudzubillah. Niki sudah terjadi di masa Kanjeng Nabi, orang Yahudi karo wong Nasrani. Padahal orang Yahudi dan Nasrani niki
sudah berkali-kali dituruni nabi yang diangkat sebagai nabi dan rasul dari kalangan Bani Israil loh. Yahudi gitu termasuk Nabi Isa nggih Yahudi napa Bani Israil Yahudi kalangan Yahudi. Tapi ternyata nabi-nabi mereka bohongkan, terus mereka bunuh. Banyak pun sing terjadi dibantai oleh Bani Israel ini sampai 250 nabi kisahnya nih. Loh. Wong nabine dhewe ya ini, Nabi Zakaria dibantai. Nabi Isa maunya juga mau dibunuh, ya kan? Apalagi Nabi Muhammad yang bukan orang Bani Israil, wong nggone dhewe ya dipateni apa meneh wong liya. Lah niki. Kenapa nggih dengkine wau? Dengkine wau. Gila jabatan wau. Lah, ranten nika teng Islam niki dilarang betul dengki, iri hati, gila jabatan, gila kehormatan. Niki. Masya Allah pun. Lajeng akhirnya diterusaken kali Gusti Allah, ya ahlal kitab lima talbisunal haqqo bil batil wa taktumunal haqqo wa antum ta'lamun. Ya ahlal kitabihi wong ahli kitab Yahudi karo Nasrani, ahli Injil, ahli Taurat, lima krana apa talbisuna padha mbawur nyampur sapa sira kabeh al haqqo ing perkara bener kok campur bil batili kelawan perkara kang batil kang salah. Lapo kok sampai kaya ngono awakmu kabeh iku? Sanjange Gusti Allah ngoten. Wa taktumuna lan padha ngumpetaken, menyimpan, merahasiakan sapa sira kabeh al haqqo ing perkara bener. Lapo? Kenapa kalian menyimpan kebenaran, merahasiakan kebenaran? Padahal kalian itu wa antum hali utawi sira kabeh ahli kitab iku ta'lamuna padha weruh padha ngerti sapa sira kabeh nek barang sing kok simpen itu iku barang bener tapi kok rahasiakno malahan. Lho ngoten iki. Niki tadi kan saking nemene iki ya. Sehingga Allah negur kaya ngeten iki dhateng wong Yahudi kali Nasrani di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih masih berlaku ngantos sakniki. Ya ahlal kitab lima talbisunal haqqo bil batil. Hai ahli kitab, kenapa kalian menyampur barang benar dengan campuran barang yang salah? Wa taktumunal haqqo wa antum ta'lamun. Dan kenapa kalian menyimpan barang benar padahal kalian ngerti kalau itu benar? Nah, niki tegurane Allah dateng ahli kitab. Nah kenyataannya nggih pancen ngoten. Barang bener yang berupa kitab Injil, Taurat yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa dan kepada Nabi Isa itu bener kabeh, mboten enten satupun yang salah ayatnya niku. Kok iso? Ya jelas Allah itu Tuhan, nggak mungkin menyampaikan yang salah, nggak perlu diragukan. Ngoten. Wis jelas bener, nggak enten sing salah satupun, ndak ada yang salah. Tapi walaupun mereka tahu itu barang bener, ternyata dirubah sebagiannya. Isine Taurat, isine Injil dirubahi oleh pemimpin-pemimpin mereka. Kemudian dikaranglah kata-kata yang lain, dimasukkan dalam kitab Taurat, dimasukkan dalam kitab Injil, yang seakan-akan itu adalah firman Allah Ta'ala. Ngarang dewi. Ini kan kebohongan besar.
Bohongnya di mana? Wong bukan firman Allah dimasukkan supaya dianggap firman Allah, sementara firman Allah yang sebenarnya sebagian dibuang, digantikan dengan yang tidak bener. Lan iki lho bil batil. Dadi isine Taurat kali Taurat kali Injil niki nggih enten sing bener, enten sing salah, campur antara yang bener dan yang salah. Sehingga pengikutnya nggak paham endi sing asli, endi sing tambahan, sing palsu. Nah, termasuk pernyataan Nabi Isa itu adalah anak Allah, anak Allah. Nabi Isa sendiri belum pernah mengaku dirinya seperti itu. Dan itu terjadi tidak saat Nabi Isa diakui sebagai Tuhan, setelah kemudian berapa ratus tahun kemudian. Duko 200 tahun kemudian napa pinten baru Nabi Isa itu diangkat sebagai anak Tuhan. Lah sadurunge tidak, lah lucu kan? Lah niki. Maka niki lah ketidakbenarannya niku kaya ngoten niku. Ngoten. Lajeng wa antum ta'lamun, padahal mereka ngerti kalau yang bener ini yang salah ini niki. Mereka siapa? Mereka yang memalsukan Taurat atau memalsukan Injilnya itu. Nggih pemimpin-pemimpin ini. Paulus nopone ngoten niku riyen zaman riyene niku ngoten. Akhirnya enten perjanjian lama, perjanjian baru, ngoten niku. Nah, niki. Sehingga antara Injil yang satu dengan Injil yang lain tidak sama persis. Beda nek Quran semuanya sama sak dunyo. Walaupun beda aliran misalnya, beda aliran, tetap Qurannya satu, tidak ada yang beda. Ngaten. Berarti mereka niki pun menyembunyikan napa nggih? Sebagian isinya kitab Tauratnya atau Injilnya niki. Mulane Allah dawuh wa taktumunal haqqo. Kenapa kalian menyimpan kebenaran? Oh barang bener kok simpen, gak kok sampai no, malah kok tutup-tutupi sehingga orang-orang tidak tahu yang bener. Loh kan ngaten ya. Oh akhirnya niki pengikuti katut melok salah karena pemimpinnya nyimpen kebenaran, tidak menyampaikan kebenaran walaupun hanya sebagian. Wa antum ta'lamun, padahal mereka ngerti benar, ngerti kalau di dalam Tauratnya atau Injilnya itu ada diantaranya menerangkan tentang sifat-sifat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lah mereka yang jujur akhirnya ketika Nabi Muhammad datang mereka masuk Islam. Mereka yang tidak jujur tetap tidak mau masuk Islam. Padahal sing ngutus Kanjeng Nabi Muhammad, ngutus nabi mereka Musa dan Isa sama-sama saking Gusti Allah. Loh niki lah aneh teng mriku. Padahal mereka tahu bener, gini wow, karena apa penyakitnya? Dengki wow, dengki dan gila jabatan. Mulane Indonesia wingi meh tukaran perang saudara itu gara-gara gila jabatan, iya kan? Gila jabatan, royoan, nopo, sampai koyok-koyok menghalalkan segala cara sebagian nih. Oh ini sampai koyok-koyok jangan situasi koyok perang, padahal podo nopo podo Indonesia ini gara-gara saking nemene oleh ngurusi jabatan. Kadang wis mari sik gurung mari. Niki nggih gara-gara ngoten niku. Nah iki sing ngerusak nggih ngoten niku. Sing ngerusak nggih ngoten niku. Akhirnya kabar bohong mudah disebarkan, bohong dianggap kebenaran. Ini kan pas pemilu ini, wis bohong niku soal koyok-koyok biasa, bohong niku koyok kewajiban. Nek gak bohong kuatir kalah, sampai koyok ngoten. Naudzubillah,
Muga-muga tahun 2024 mboten dibaleni kaya ngoten malih. Nggih tuas kesel mawon. Ngelanggar aturane Gusti Allah kuatah niku. Bohongan. Lah bohong itu adalah termasuk tanda-tanda kemunafikan. Kemunafikan. Nah, ngoten kok ya diterus-terusno. Nganti sakniki niki kabar bohong sik kathah. Sik kathah. Mulane nggih aku kudu hati-hati nrimo informasi niki bener napa mboten ngoten niku. Ya, ngoten nggih. Lajeng Allah dawuh wa qalat lan padha ngucap sapa ifatun kumpulan gerombolan min ahlil kitab kang tetep saking ahli kitab ai Yahudi. Niki yang dimaksud adalah Yahudi, bukan Nasrani. Aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu wajhan nahar. Ngucap ngoten. Ngucap nang kancane padha Yahudine. Aminu padha imano sira kabeh kanca-kanca Yahudi. Imano sampean kabeh. Iman billadzi kelawan kitab unzila kang wis den turunaken apa alladzi kitab mau diturunaken alal ladzina ing atase wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Yang dimaksud diturunaken kangge umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti kitab yang telah diturunkan kepada mereka yang telah iman kepada Kanjeng Nabi berarti kitab Al-Qur'an. Ngoten sing dimaksud. Imano wajhan nahari ing dalem kawitane rina. Kaitane rina isu, kaitane awan isu iku imano nang kitab Quran sing diturunno nang wong-wong sing iman nang Muhammad imano sampean. Wakfuru lan padha ngufurono sira kabeh akhirahu ing dalem akhiri nahar. La'allahum harapan kita jarine wong Yahudi dateng koncone la'allahum menawa alladzina amanu umate Muhammad iku yarji'una padha bali sapa alladzina amanu bali dateng kekufuran, balik nang Yahudi, balik nang Nasrani. Saya mboten percaya malih karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku artinya nopo? Artinya orang Yahudi itu berusaha semaksimal mungkin tidak mau berhenti untuk selalu membuat kekacauan, membuat orang-orang Islam niku supaya keluar dari agama Islam. Terus nih mulane nek tahun pinten kok 98 nggih napa enten krisis moneter, sinten pelakune? George Soros. Sinten George Soros? Yahudi. Nggih pancen memang suka buat begitu, terus usaha di Israel bolak-balik dipalsukan Al-Qur'an. Tapi selalu konangan, dibuat ribuan dengan sistematik dan masif. Pertama mau nyetak Quran gratis, nyeluk ulama asli, nggih. Bon dilumpukno ulamae, terus niki sudah dikon ngoreksi. Kon ngoreksi terus kon tanda tangan. Kan wis bener nggih. Saya kan masuk percetakan. Nah, saat masuk percetakan inilah dipalsukan ayat-ayat Qur'annya, dirubah. Tanda tangani ulama tadi sudah masuk. Yang nggak paham, yang nggak hafal Quran, yang sering tidak deres Quran, nggak ngerti nenek ayat-ayat yang sudah dipalsukan. Sing biasa nih maca Quran, loh kok paling ini, kok gak koyok biasa nih, buka Quran liani, loh kok gak podo ternyata.
Niku sering terjadi. Zaman kula teng Lirboyo niku nggih nemokno 2 ayat ngoten niku. Pas maca kanca-kanca maca lho, kok ngene ya? Terbuka Quran liyane. Lho iya iki gak beres iki. 2 kata enten. Ngoten. 2 kali menemukan kaya ngoten niku. Zaman kula tasik teng Lirboyo niku. Akhirnya sejak digawe sing iki gak beres iki cetakan ndi. Niku sing ning menyebar di Indonesia. Lah teng Israel ribuan yang disebar niku berulang kali. Tapi walaupun selalu diusahakan begitu, Allah sudah menjaganya. Janji menjaga keaslian Al-Qur'an. Sehingga ribuan kali dipalsukan, tetap saja Quran akan orsinil, dalam arti selalu konangan, dan tidak ada orang Islam yang ingin menggantinya. Orang luar Islam malah gubuk memalsukan Al-Qur'an. Orang Islam nggak pernah memalsukan Taurat atau memalsukan Injil, nggak pernah. Lapo lalar gawe, gitu kan. Tapi kalau orang Yahudi usaha untuk selalu merusak Al-Qur'an. Loh nih, Masya Allah pun. Mulane niki Allah dawuh kaya ngoten niku. Wa qalat ta'ifatum min ahlil kitabi, sebagian ahli kitab menyatakan kepada teman-temannya, aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu wajhan nahar, berimanlah kalian kepada Quran yang telah diturunkan kepada orang-orang yang beriman kepada Muhammad di pagi hari, di awal siang. Wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un, dan ingkarilah, kufurilah Quran di akhirnya siang, berarti sore. La'allahum yarji'un, supaya mereka orang-orang Islam kembali menuju kekufuran. Sadurunge Nabi Muhammad kan tiang-tiang kan podo jahiliyah kufur kan. Begitu ada Nabi Muhammad, sebagian masuk Islam, sebagian tetap dalam kekufuran. Makanya la'allahum yarji'un, agar mereka-mereka yang dulu Yahudi sudah masuk Islam kembali ke Yahudi lagi, agar mereka yang dulu jahiliyah kemudian mengikuti Muhammad agar kembali lagi, agar dulu yang Nasrani kemudian masuk Islam agar kembali lagi. Cara mindset, cara mikirnya kan ngeten. Ayo awak dewi apen-apen ae mlebu Islam. Isu mlebu Islam. Kok sore metu teko Islam. Kon kanca-kanca lak padha takok kanca-kanca Islam iku. Lah apa awakmu mari mlebu kok metu? Iya kan sing gak beres. Mosok awakmu tetep ning jero ae. Ayo aku iki metu e. Mosok awakmu gak melok metu. Sek padha melok metu nggo. Ngoten. Niki usaha-usaha seperti ini terus dilakukan. Loh, zaman dulu apa zaman sekarang tidak? Ya tetap seperti niku. Mereka tidak akan pernah ridho sebelum orang-orang Islam mengikuti agama mereka. Dawi Gusti Allah kan ngoten. Jadi selalu usaha menghancurkan umat Islam dengan cara-cara krisis moneter dan macam-macam niku pun. Selalu ada usaha-usaha gitu. Berarti wong Islam kudu napa? Waspadalah, waspadalah. Jangan mudah tertipu dengan keadaan niku. Nah, nek kita mboten waspada, kita gampang dibijui. Dikai kabar hoak, dikai kabar semacam-macam sing tidak bersumber dengan kebenaran. Diracuni dengan pemikiran-pemikiran mereka. Lah kita harus waspada. Ngaten iki. Termasuk cium jauh niku. Cium jauh niku ciume wong Yahudi. Wong Islam ya melak-melak ya. Ngeten lho nggih cium jauh ngoten ya. Wah, anake kadang putune diwuruki. Bangga, seneng, gak paham sing ditiru niku salam ya Yahudi. Kaya wong Islam gak duwe salam dhewe ae, melok wong Islam sendiri gak sadar, gak paham. Nganut tapi gak ngerti sing dinut iki apa. Lho ngoten iki. Nah, kenapa ya? Karena tidak tahu. Tidak tahu niku wau.
Lah nek pun ngerti nggih kudune leren gak melok-melok. Wong wis ngerti kok sik diterusno ae nek ngene iki gak bener iki ya. Nah niki lak jenenge ndablek ya. Naudzubillah min dzalik niki. Jadi usaha-usaha seperti itu nggak akan pernah berhenti sampai hari kiamat, nggak akan pernah berhenti pun. Terus dengan berbagai macam cara, pun dengan berbagai macam cara. Bahkan nopo perjanjian PBB yang tentang Palestina ya dilanggar terus karo Israel Yahudi kan. Wis menghalalkan segala cara agar Masjidil Aqsa mereka kuasai, bahkan di bawah Masjidil Aqsa pun dibolongi, seamblek. Nah, nyatane sudah cara akal itu mun wae ambles, ternyata oleh Allah tetap tidak diamblesno. Walaupun sudah bolongin nomen pun, cara nisor pun jeglongi kari amblesin. Masya Allah pun. Pun ngaten mawon kirang-kirangipun nyuwun ngapunten pun isa. Mugi-mugi kita semakin sadar mawas diri lan waspada, bukan untuk menghina mereka tapi untuk membangun kewaspadaan umat Islam sendiri supaya tahu mana yang salah, mana yang benar, supaya mantap dalam beragama Islam. Ngoten tujuane. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma adinal haqqo haqqo warzuqna tibaa. Allahumma adinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrur ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad